Hello, meic guayna ta, ataw hei Chung and Chungs team ruina bam bammei hei Chuangphun kailuang khou hei kumna kei bam e, kaniw guay practice sw bammei tei pakhatna zauc chamlou khou. Azanc hei Gavisin kau e. I born and brought up from Dimapur. Ai khoi gangna bam dammei thu, apa amamei ganv khou apu rau rui, khoi kai bam tho. Akai nai thu ni, apu nai thu gang khan pou tu bammei gay pung e, Chuangphun khou twna, tana, ai ni, plan thu nai bam tuang, kumna san gay nang na akaipui ni, Wainemei ru la the ai, lana ai khoi bam, akai apu rau rui lamlauna tiilouna ni, ataw ai khoi bam tuang e, bammei ganv khou hei, ai ni ball practice, ball kahawmei zaeng, mei zaeng, ball tuang coaching ni, training laa rau, hei kumna in my young age ni, ai ni under 14, under 19, all India nu sna gangna, kum sw gangna, swrou tuang tho. Kanu ni Chuangphun la khat nunc sna ni e, sa bam tina coaching hei, ti bam kai rau nu ti nu puni bo swna thanna. Tei ai ni nu the, na bam tuang. Na mei na hamh mak ge, 2017 khou, Lanthaman lamei ganv khou ta, mei ganv ta azam, after I coaching 2016 khou, coaching luai rap, 2017 khou Lanthaman nunc ai ta kau the, coaching khang. Kumna mei ganv khou san gay nang na, winner thu laa rau e. Kumna kum swrou tuang thu Chuangphunmei nunc kan, nang laa tei ta anu kan winner pung e. Mei laa rau kham o, sa gang the. Kum sa gang na ataw hei right now, allow sw bam sin thu, kum coach swna bam e, Chuangphunmei tuang. Mei tuang kailuang khou guangna kumna coach sw towmei hei, tabui phauh bo, tabui ning bo, twmei tei ni sa lo. Kachang khou sa tu ni, arammei thu, disgrace sw pung the. Kanu hei, kanu ning, ning thei, nungai thu nungai cham pak khe. Kum sin tu, in my opinion ni, no one is football player. Right now ni, kanu taw, anu tuang Jadonang Trophy khou sna numei player nunc guay hei, football player khan pham mak ge. Khan tu school kumei nunc the. Management chammei nunc the. Gata khwanmei kin kazauh the. De. Football coaching tana academy khou bammei, atu adana ding cho. No one is there. Kum sin thu. Challenge lamei tei ni. Are. Ruangmei thu, football sa tei thu, polap khou football thaymei nunc de. Kasiam tei pak tung de. Na ai kin ngam e, swna sw bam e, sw bam e, swna sw kai tuang e. Let's pray to God. Kumna ataw hei, tat kamei tingkum khou thu, Jadonang hei, pali bammei tiki ni. Non Zeliangrong hei, sei kum football, Zeliangrong Football Association first time swna, non Zeliangrong hei la nuh the, ti swna nuh the, twmei hei. Coach ne rui tabui salou ni bo gaymei simei ni kum salou bo. Gaymei kanai. Simei kanai de. Kum sin tu, kum ganvthau nunc rui Zeliangrong tuang, lakhat tabui a, mei football tuang association nunc rui ni, kanu rui Jadonang tuang association rui kanu kasiam pammei hei. Kanu tuang kapi kan nam khat thu gaymei khat nai twna khat twna. Ai kan mei tuang positive lana. Mei lat ta sa tuang ni. Gaymei hei. Taimei nunc thei hamh tei kan baihmei jati thei ni, sinamei hei. Arammei kan gaeng puni. Sam thu, Zeliangrongmei sinam cham gang, gam gang khou, katina thu, gay thu, ataw, ataw, in present thu, Taimei khatni baihmei jatimei nunc hei. Manipur zanc khou sina bammei na. In my time, anu khang song ganvthauhmei ganv khou. Santosh Trophy sa khou, tabui sa khou, CC meet sa thu, Rongmei, Manipur zanc khou sina na. Santosh Trophy sa thu ni, All India khou, India, Manipur zanc khou sinamei at least half Zeliangrong masei bammei na. Ataw thu, kumna ngam mak khin si. Kum sin thu, privilege hei atawmei nunc, taimei nunc ni, baihmei Zeliangrong tang thei gammei nunc rui, kanu rui sina cham kang khou, kanu tuang level khou, cham khang rui thu, association nunc rui, mei kakhanna, sw bam tuang ni, na adi kum khanna thu laa rau e. It's good. Akhang swna thu gay de, compete tei ni, competition tuang level tei cham rap rap khang tei ni, kum laa rau the. Okay, Langthabal ruina winner laa kan kumna, ram chong phun mei ni kumna, coach ruina tiilaalou pung e twmei ta kumna lwm gay pung gay pung the kumna, ataw khapmei swna, tisha viewers nunc ni, audience nunc zauclou nimei nunc, Jadonang guang zauclou nimei nunc khou support swlou o twmei ta kumna appeal swlou nu. Okay. Jadonang hei, Jadonang Trophy hei, kum akai babok sana ding the ni, audience nunc ta ai salou nimei thu. Jadonang Trophy hei, Zeliangrongmei khang thu, World Cup sung khan sung henmei the. Akai nunc aniw guay hamh mak khe. Naniw guay na nunc, naniw guay na pa, na tow kanu, na na nunc, na kai na nunc sina bammei tei. Akai nunc audience, Zeliangrong audience hei zaucrou mana. Meic baihmei tei gang zaucrou samei thu, katina kungmei the. Kum sin thu, Zeliangrong hei, akai Manipur khou thu, it's more than enough to fill the ground. Ni, to fill the ground. Gang kaduai nam do. Kumna disappointment phang tuang e. Gang rauna, zauc nuh mak khe, sam za tei nai tuang e. Tough game na pan de, pulapmei tough game pan de. Ai ni taw ra zauc bam de, player nunc, baihmei team nunc kan how gaymei sina de. Naniw gang ki zauc ki, ticket man tei, ticket man patmei da samei ta. Nai tuang mak khe. Lungc gay riu, gang nam o. Mei azam, Chumphunmei coach nek thu request the, thangc ku the. Azat hei Jonathan Dekmei kaw e. Ntaw ai Aram Chungphun Youth Club tuang secretary swna phungc bam e. Kumna, aniw guay hei, pan rau rau khou ruina khou hei tuang bam khou ruina, kumna lungcthau tuang the, kumna, Aram Chungphunmei tuang Youth Club mei na nunc guay ti hei katina sini, aniw ruina ngammei tuang level khou, kaniw guay ti hei, kandihmei guay hu khou katina sini, level hei katina tikauhmei tuang the khou sw gaylou ne twna aniw guay hei kumna suan bang khwan sini, aniw guay tuang lungning khou ningna, taw taw hei kumna secretary swna kum phungc bam tuang e. Ata aniw guay Jadonang luan luna padeih tangmei Jadonang Trophy khang hei ni. Tabui ganv khou ruina prepare sw thau tuang tha, practice sw thau tuang tha, tabui thiak Aram Chungphun tuang youth chabuan guay ta tabui thiak kabai tuang tha twmei ta kumna salou pu. Thabu the kumna, Jadonang tuang hei aniw, pre-information hei ni kumna phang tu phang tow bang e. Kumna, this year hei thu asuai mana Jadonang Trophy hei nai dat pun the twmei pau chu the kumna aniw guay hei, preparation hei thu aniw hei, pre swna tu sw hak mak ge tiki, 2 months guay khou thu aniw hei preparation hei tabuna bam tuang the. Kumna Jadonang khang ruina Aram Chungphunmei tuang na nunc guay khou aniw ruina, sa khwan e. Mi tuang Jadonang hei, aniw Zeliangrongmei khang swna thu World Cup de. Kumna aniw thu tabui tabui sina, mi tuang platform nai bam khou hei aniw youth club akhat swna nai bammei theilayna, pana aniw tuang, Aram Chungphunmei tuang zanc hei ni tithaylou nina de. Kumna players nunc guay ta ni aniw rui sa khwan e, kaniw tei hei tabui tabui bam sini Jadonang khou guang tarihlou pu ganv khou, for example khou sana aniw, club baihmei tuang tabui tabui kaniw tuang career khang phauh hei kumna kasiamhlou nuh e. Hei zaeng rui, lungning gunna mei tuang Jadonang hei aniw, sei kum hei tu suai mana padak khou twmei hei aniw kumna kaniw guay ta kabai tuang the. Asei luan le tu thei azuh rak patangmei di thei, Chungphunmei guay. Chungphunmei tuang swna thu, padeih rak takmei puni the ki aniw tuang tenure kaswna thu ataw ruina first time de, reymei di he. Kumna ataw, Zeliangrong Football Association ruina non Zeliangrong hei la nuh the tu ni kumna, club secretary khat swna, tabui puarit gang bo or neihlamei gang bo, aniu guay aram Chungphunmei hei maansei azuh la bo, nan Zeliangrong twmei tei ni kum sa lo. Mi tuang khou hei, sa bammei guay hei, aniu kumna king bam tuang sin di the, nan Zeliangrong lamei hei kabiak kha khou sai ta thu mpeyna khang gaymei nai e. Kalam kiu thu, kaniw guay tuang swsui bammei tei hei, aniu guay rui ni lay ruailou khang kage nai e. Kumna, sa khang kumna nan Zeliangrong khou ruina aniu khang lesson mpeyna ni phang tow puni. Kumna, aniu guay tuang tabui sa khou cho, nac nunc guay hei. Mei tuang nan Zeliangrong tuang guangmei theilayna kaniw guay ruina tat bammei tuang club khou nganv, khatni kapeng thangc hei kaniw ruina tarihna bammei khou nganv, aniu khang opportunity hei guang bam puni. Even coach gay gaymei guay ruina, khatni manager gay gaymei guay ruina, mi tuang hei zauclouna aniu ta nina mpeyna, aniu nac nunc guay ta nina kaniw tuang level khou tina gun nuh khang phau hei chance phang puni twmei kum salou ni e. Kumna, aram Chungphunmei Youth Club khang swna thu seikum khou hei, nan Zeliangrong hei ganv nai ganv thumhmei kumna tiilouna bammei hei kum laalou the. Kumna, kaniw guay hei nina kumna professional sin di the twmei kum lung gay bam tuang the aniu guay nina. Kumna taw hei diet ni thu ni, camp bamna tu zangmei tuang thek hei tu kum sw tuang tha, camp bam tuang nina mei the taw khang swna thu kai kai khou kum tabui thiak sw tuang cho twmei tei na. Mi tuang hei aram Chungphunmei thu, ntaw phamei lungc khou thu camp swna chapchamei thu bam mak ge. Kalam kiu thu, players baihmei guay hei nina kaniw kaniw tuang field khou naina tournament tana bammei ni nai gay e. Kumna kaniw kaniw baihmei tuang club khou taw taw hei kumna football khou tat bammei ni ganv sek nai bam gay e. Heikum bi theilayna aram Chungphunmei nac nunc guay hei thu khou, camp swna bam mak ge kum khwan sini kaniw guay ti hei, coach tuang bangc khou timing akhat rei kumna set swlouna ni, tei kaina bam e kumna. Gaymei hei, student sw bammei nai e, kumna college khou bammei nac nunc sin de kum bam sina, timing chana kumna practice sw e ta thu suai mana meic gayna hu khou nina, zaupaumei ta kumna phang pung de twmei lung gaymei le kazauhna ta guna bam e. Okay, tat kamei ganv khou tuang Jadonang trophy le asei kum 2025 tuang trophy hei khenamei nai puni bo, tu kum bo mei tabui ning bo, hype sw hak dai tu kum. Mi tuang khou hei, takummei ganv khou khang sung thu this year rui thu katina level khat khou ku ban the twmei hei kumna meic lungning khou lou the. Kumna aniu guang bammei guay nina kumna thay bammei tei the. Kalam kiu thu, asei kum tuang Jadonang tuang level hei, team hei ni guang bu the. Khou ruina kaniw guay tuang organizing system hei nina baihmei ni bam the. Kumna play kaguayna hei, tabui sa khou ni, tap sw ngamna, kumna how ni how ai bam the twmei hei kum lum the. Chung e chung solution back thang rui ni. Best wishes timei tuang the, Chungphunmei tuang team. Okay, thank you hak the ni guay ta nina, thank you so much. Ai azan Zendailung Phaomei ni. Ai aram Chungphunmei the. Atuang position hei taw, ball khou swna defender swna sna bam guang tuang the ni. Alau khou ruina defender ni kum kahowna guang tuang the. Kumna defender ni kum taw nganv kum ding bam huay the. Kumna seiduan hei, rammei nina kum Jadonang hei, Zeliangrongmei na akhat swna ni. Kumna, arammei, aram Chungphunmei zanc swna participate swna alau guay tei hei kasiam thaumei swna ni. Aniu nina, taw taw swna kumna practice ni kum sw ranna bam tuang the ni. Ta atuang club samei kiu rey khou ruina ai hei UFC Bishnupur twna ni. Ataw nganv ni bam bam de. Kumna seiluan ni, division akhat khou sna lana, seidouna lui rou kina, taw taw hei, transfer tana Trukpu tuang club khou hei taw taw swna register swlouna bam e. Okay. Lam bai bai thu ni kum sna ta bam khwan the na. Arammei khang Chungphunmei khang asei taw luan ruhna padeih tangmei Jadonang trophy khou arammei khang dinglou ne, patlou ne twmei hei tabui phau bo, tabui ning bo twmei ta. Seiduan kum aniu, seidou khou thu aniu ni hope nai bam the ni. Jadonang hei nina kum patmei theilayna aniu ni kum seiluan khou thu karam ranna aniu nina kum la khang twmei khatni aniu kum hope nai naina bam the. Ta kanmei ganv khou le sei kum tuang Jadonang hei tabui thiak kalaimei nai hing kazi bo. Alungning khou swna seiluan ruina swchui ran pung e twmei alungning khou kum ninglou e. Thank you the, chung in chung solution back thang rui ni best wishes ti. Okay, thank you. Azat lina Jackson Dangmei kaw e ni, ai Chungphunmei the, na apa zan lina Ngamthaulung, ama zan lina Akim kaw e. Ai, Kapeng snamei hamei khou club khang swna sna mak khe. Ki thu aniu school, central school khang swna ni. Kapeng khang Assam ngai kina UP, kina Arunachal khou trophy kanei tu laalou e. Kumna tau lam baih baih tu sna ta the, arammei khang sna bam the, twmei hei tabui phau bo, tabui ning bo sa lou pu. Confidence tu peyna kau the, daw ni aniu kan, Zeliangrong na kha sw zang huina ni. Jadonang tu lungning gutna tu swlou ni thana. Jadonang khou tu chap chan swlouna la nimei tuang hope khou tu nai bam the. Field khou hei tabui position khou tali tuang tha tuang se ni? Tuang field hei kanei tu nai ni. Kai khou anu u sna ta khou full back tu sna e. Ngai kina sw tu side back khou tu sna the. Asei luan ruina reymei ta Jadonang khang. Jadonang hei, akhang swna tu reymei the. Rey khou tuang match nunc, trophy nunc, kum tournament nunc guay hei the zauclou gay de Jadonang tuang. Om, zauclou gay de. Kumna, tau thu nang kazauh tuang tina ni tabui kalaimei nai khang kazi bo. How gay ran nimei kum khan khatlou e. How gay ran nimei tha. The kumna Chung in Chung Television bak thang ruina ni swna chui thu best wishes ti bam. Thank you. Nang zan tabui kau bo, nang tuang position hei tabui cho? Azan Guangamdai Dangmei. Ai midfield khou sna e. Azan rui Phaumei Suaihiampou tha e, ai na defender khou sna e. Azan rui na Gaitaklung Dangmei, ai midfield sna the. Azan Sachulung Phaumei kau e, ai midfield khou sna bam tuang e. Azan Zunibou Phaumei kau e, ai na midfield khou sna bam e. Azan rui Diangmei Isaac Pou, ai left wing khou sna bam the. Azan rui Nehemia Dangmei kau e, ai defender khou sna bam tuang e. Azan Gaikhwan Gomei, ai keeper the. Khoisa li goalkeeper the.